tō mune tau taimi, ka uki ai e lea o hapai weu, te mau weu ki mea kotoa, kai ke he ki lelei. Pea koe he whiawhini, o ku kaikaha mea te tau whawawale ki ai, pea ki kai hala o ia ki tau kamata hataimi, ko le whamole mole atu e ki kau whiwhikau, kau maa e ho eiki mo mata pule, i ki tō isi e taimi. Ka kotui pe ko tau mau, ka pau kia whahinga o te ke nau lava mai ki te pile, mo ka taki, o lava mai ki e tau te pile, ki ata pe whainga maari e pe tau ngahi loko anga, ka tau kamata, pea ko e tau kamata ko kore atu, ke tau kamata ake whakanofo e tau te pile mua, pea toki mea mai tahine, birthday o e aho. Ka taki koe kui atu peho ingoa, pea ke whamole mole o mea atu ki te pile mua, ka tau kamata. Ko le atu ki a kou manukia, pea mohonoa, whaiwhikau kou manukia, pea mohonoa moana, mo ka taki mua o mea ki te pile mua. Nā sili waka uta, tukou silia whakahoa waka uta, mea te te pile mua ka taki whamole mole. Se misi manu pea mo honohoa, o le manu mo ka taki whamole mole mea mo moa ki te pile mua. Ka tako kui atu pe, whakamole mole e pe mua, ka te mea atua ki te pile mua, ka tau kamata he tau ki tō mui ki tahi. Se lavalu, ka taki, me aku mo koi ki te pile mua. Se misi o te aike hua kui ka te koe ki au te pile mua. Ka whana telepon o kei heni, ka taki mea at mo koi ki te pile mua. Mo ka taki mo whaiteliha pe ki mo tolu ke ngā sea te mo mea ki ai. Ko e tahine o e aho e kai ke lava atua ki mo ana mahalo e kauia whakawhiawhia e matanga. Sentiana Mhafu, whamole mole ka tak mai moko ki te pile moa. Tala ngofua ka tau no whamole mole. Mo tō koe no te ke mo lava mai ki tau te tile, ke toi pe ngai na whanga mo ka tako lava mai, ki moa pe lava mai tau tahine birthday o e aho. Tele noa mo luisa mo whamole mole o lava mai ki te tile ka tau kamata.
Ko mo mau pe ke te pire ka tau kamatai ka tak famule mole tari e ho i whakikau. Ko le atu ki he matanga maha pe ko tau mau e tau whanawhanawho. Ko le atu ki he whamiri pa mo kainga o tau i he malamana o e whaleni. Ke mo kātako me hali ki o runga, ka tau taritari. Ai tahine birthday o e aho, tahine ko sis uno, Violetti, nā paa o ngalea. O kātako me ahake, ke tau taritari tahine o e aho. Mo kataka pas-pas mai ke tahine ano, tahine ko sis uno, Violetti, o ngalea. Kalau kita mau kata kami lalu, aku boleh ke Fatulong ke afio ai tonta hai kotuai tahu tonga, tahu ki hau eki kung mata pule o tahu mu ki mama lo fale koen, wata falatapu ki tahu eki kama ha fikau. Pea o kole ki awa tu ai whakatapu o e whiawhini, ia sola ngā mulangi, au tau kau whakataha, i maanare e aho whakakoloa koe. Toko mua ki o whakaawaku, ki whakatapu ma wahi, ma e tahina e aho. Tahine ko sis uno, Violetti o molea. Koe ki mui ke kamata e tau polo kalama, tuku mua ki whakahoko atu, a while motua o ku whakahoha he whiawhini. Ko kui wako ana moala, ko e kulele mai, ko tangata eki, me he kano o polo, pua ko whanau noa, sea le hai wala, hato kai, vai ko toko mea, funga whanua, pēr ko tonga tapu katoa. O ko tākai whala, ki o koa, ki ne mea pehen, we o kune i hen, ko e sisi ia i a lātua mo lea, ko e ku ia a sis uno. Pēr ko tui pe, ko e uhinga ia, e tu a ki ka whiru whai whatongian, ko e uhinga, ko e wai haka, ki e ku ia sis uno. Kai kehe, mahalo pe ko tau mau, pēr ko e akai tau polokalama ki a huni, ko e lawa pe ni, ko polokalama ko onu ki a te au, e whakahoko atu e he toko ua o lātua mo lea, a lea taritari o e whiawhini. Pea ka lawa ia, pea e awelewa e tau mai ka ke te pile mua, ke whakahoko e tāpua ki o e aho pea tau toko hoko atu mea. Malo. Ai, o que faz trabalho é que a ofoa que a tomia o que aí motivado que já foi agora por favor morar que
vai kai ngā whakatoa pē. Toko me mua ke o whanga tu pē i he tala whakatapu ko a whaki e Chio e Whiawhinu. A tā mo e o tua koe ni ke ahau watu whatongia ko hopi mo e whaiha e tamutari mo tōru o tō pēo o mea mai e Whiawhinu. Koe ki motua whahoa a koe sisi pēia i he ui e tāhite e ao. Pea e o manatu tau o no whanau mai au. E gai ke pua au a kai tōra i pēi e whai karea. Pea la e tau pēo no whahau ko mai whatongia ko tika te au. O iau ka tau o kuke mau te au. Ka tau o whakautau au e ahoni. Te o whenga ke aha kia te o uau ki atu. Ka ko e uhi ko ofa e matahau tau ke te. E po wiro ka pau e talangata. Oi e te fua e kia. Ka ko te hoa kia ke whe. Lava mai whenge Whakakato e whatongia e tahite ko sisuno Violenti o Morea e Whiawhinu. E whekau ka mai ai ngāo. O mo tau mo hea i mo te whia hoa ko ni. I ho mo tuku ho mo ngahi mo ua. O ngahi whatongia ke te. Ka mo rawa mai ko ngā koe ko hawhi me whae te mo tolu. Mai ke puri he motuani ko e ai taipi mo ua e. Te wake mai whatongia. Ka koe uhi ko mo tuku taipi ka mo pea mai he honga koe ni. Ka kau koe hao mo kēwhia. Ka mo ikai ke aha ea mo ua. Whakatataua ke whiawhia o hombau he Whiawhinu ni. Ma whukungai atu e tāhine a ho. A mā mere, mā tū, mā he rau. Mau tari roto honga ia moni. Ana eki mai whakau, ka mai kau tatilot katoa pē. O mo whamiri, kau vai kai ngāu whakatoa pē. O mo mea he balabalo e whare koe ni. O kore whakore atu, ka pau mo mea hea taku. Kai ke akwatu kia i e whakapāro, nā mai taritari le reo e Whiawhinu koe ni. O whāruange ke tongihanga e orua, o toku whakakakato e mea hano kotoa pē. Whātauange te tau Mauha katoa ka whiawhia e au koe ni. Ka mo wāu atu koe ofa atu. Me tahine a ho, a mā rātū mea mo hinara. E te kūtongo tā pe he Whiawhinu koe ni. Me ke toi whakaroloa, e o repa tu he. Kai tuke he msi ke ne pauri ho tau waka he Whiawhinu koe ni. Mau hau whalahe te me kūtou. E wiki mea. Aloha. Whamaloa atu ki he rea taritari o e Whiawhinu, ko e tainiti tau hokatu lewa ki ono tāpua ki e ahu tahine birthday. Awe lewa e mai kāki mua ki he tautaura e.
tari e ahoni. Ia no tai lei tau tolu ki maunga kresi ma whirianga o tāna. Tau mo i mari ko ni ki whakakato e tau lotu, whakai ka tau otua. Ia koe au sia e sisi uno oia leti pamorea mo tataha e ahoni. Watape whoki mo mere, ka mālātu e whoki pia hera. Ke tau kamata e tau lotua ke tau hira e te mau koe ni Tau maa hiwa ni, tau hiwa mea i hanga e pesa. O kumi he eitia e whanau maana, o kau ni nau tolu ke whai harasana. E toe le tohi au mokoa, ai koroa kani kato, kai i sihoa. O tukumi
lawat mo I besot fola pe ko ini ako ya na trafia di tauton sis uno I he ahoni sabe besi uruaki ko tabi asiova e kai ke masiva la ve pe ko fola to ini ko ayo na ngai besi ka ko kore ki tamata pe ya fa veo ma pe ko aho dia ki pe ke lotoma pe a fi ke va ve pe e tau mai ya le putai mi pe ono tai mi ona porque a fio eu tomas ma fio tau lotoma katapat ke fa na no puna hoi e fa ta ko to ki ha mata pule ada fugian di tangkai di tau pule o ya pe ko polisi Trinity e foco ki kau tak loto ke ya on ada foco ki kau nana ko ni ko ni fa ta kai mai tau to ki a oni sistema violeti gomorea e va fa ta pule ni tama foco ki lato ka pe hilala ke ki o fa ni tamo I fai mamari pe koni pe fai pe hatala monu ka mo fafeta I o tua ko ia ko I kauna mo ko e no ofa o tua fai ke ne mo ui I fana I te la ko ke batai pe he ka o mai fana o te ali o maro ki mai ma tu ko pe mo oni o mo fana o te ka fata o se skuni ia hol e ka to mai fi fia a o ta ta I ali mau pe ai tala ko ni ke reali mai mua fai pe haki lot a pe tai ke o toa ku ia te asila ke kau na mani a no tau taha ka wakai hifo ki he toni whakafe I hono vesi sami wa tolu pe wa vesi uruaki e ko ilo pe ko sami mana koa hei e ko sami a ilo lahia a pito e ngai toko ko toa pe o tolu ko ia maheni na mo tui tapu tau mau ya ke nai sami ko I nai kato na la o fono na na mo ta pe ko ko ta ko ni ilo pe ai pi besi ko o ko ta hi asigova e kai ko masiva ai be fora la loto I besi ko ya e mo fa kau mai ki a hon I fa kau na ya ko fra fe e me he fa e ka ma fo ki ai kui e mo family na fa muia mo na amanaki ka ko pe asihoa o ia ai tau I tofia ko I ko fa ko ko na lo fa ka fa no mo ki ves ko ia o ia ho ni pe ko tu pe ko ves ia ti ka fa ya ke fa ta ia ho to bi pe ka I loi pe ka ko ia mo si ho ba o ko ni ko ia fa si ho ba ma ta ko o ka ki ta masiva ia me a ka firma I ko na Ka lewa pe hatai ni ko tau moi tau to ko tau masiva. Ia me a fono ana pe tau tui. O ki kai ki tau fa pa ko si ho ko ia a tau tau ni. Ka mo me fa tau ko ia o ia ho ni ke vesi ta ro to ko ni ko fai. E te vita ke ni sabe. Ko ni fa lana mo on te mo ni tui. Ko si ho ko ia a to ta ke ni tau ia ke ni fono na ko ia nai fai. Mo me ai pe ta noa ke loa ki le mo I tu ni na fela ta na to fa na ia mo ui e fa ma o ma so ki ai tau sipi na ni fai to fa ko ia fa sipi ko ia ai ni ta mai na ni fai a no le ta ha e tau ia ki ai fa sipi ke na ma fi ma o e ma lu pe ke ha o sipi le me na fa ma te kai pe ko na fela ta o e pu na fe tu o fe o ma ki kai ke I wa ICP ele fono. E fai e ke ni ka ni ta loto e sami a oni ko fa mo ni o e tui le me falala o si hova o ia a no tau. Ka tau e be ko ha fa ta mo wai. Ka tau e be ko ha be a ko ia pe pa ki mo ia ke ni fono na o ke falala o si hova ko ia a no tau. O tu be o pe ka tui ia hon ka tui o tau I be o si hova ko ia o tau ni. E tau whanau ma whai he mo I koe ni kunga ke o to tamata I tau ta o si suno I ahon. Tau tolu tau I ngai tau matu o tua hif.
tau ke whamon pe a hon o si hoa ko ia o tau. Tapi ahon yo tau ke whataha pe a momeri ka maso ke la tu muhila i tau kaunga whawhitai whamaro ia ai o tua i ni tau i tu whai mari. I tau i taha maro koe i a whanonga i mo uia i kaunanga koe ke maama koe. Whawharala mo ui ke tamai ka koe whae. Whawharala ke pui, whawharala ke whamiri. Whawharala ke siasi ke me kaunga whanonga. Ke tokoni, ke kauni e mo ui mo le lehi. Ke tupu hake ko ki kaunanga le lehi ke whanonga. Ke whaamia tamai ka me whae ko toa te. Te kahangi koe karaloto i me besi koe ne ki tofu hafe. Koe whaamuia ke tauhia e si homa. E ne whanonga ka ni he tau kaha. Whai atuai ke mai taku koe e tutupuni hea kua i whanonga mo ui koe. Ko tala noa maari ke taimi koe ana e tutupuni e si homa. E Abraham ke alu mana fuha ko Isake ke whai hono whilaula. E ta whanonga ki a ke mounga na whihuia e Isake ke Abraham. Ko ia whie ka mo whiwhie. Ko whiia ai lamu ke whai a ke whilaula. E tari na whai Abraham e toho naki pe asimo. E neo na te teo ke whilaula Abraham ia Isake ka iau mai e ta ofi a ni ro pe ni eo kua i ona tama te ka mwha o te teo e lami. Kai moai Abraham e whitupu ia o si hova siaila o si hova o ia au tokoni. Ko whaino ka kau ia o si hova o ia o tau ia. Te ongo kau tui nai hane nai tā palasia e sake. Ko ri koe tutuuni whaka au miu kai tamai ki tama te koe whilaula. Ta nāni tawa ki fua pe ki tamai. Whakatūnga e tui nai whai tamai ki heo kua o si hova o ia tene tōna, o ia tene tau. Mere ka mahala atu te heki a e lala, i whawharala mo ia a sisi uno ia te mauto te ahoro. E koe hae kukunga ko ia te mawhai he whanonga e ki tawa mfua pe te varevana. Ta whamanatu mai he ahau ko ki mauto te mauto e ma sisi uno. Ko ki mauto te mawhama o ni, o si hova ko ia e tauhi. O si hova ko ia ai tokoni. I hoko hoko atu ai ni tauhi. A ki kaunanga ko i ni amanaki le lei. E ngata he kau taha, tau ua, whai atu ai e whanonga. I ahla mangutuni o whai au tua maana i mo ui e mo whanonga o tai. Pate au whalahi te koe i mere, e hata e maue lahi. I ome tokaka i kina e kofia ko i. Ko tute ko besi ke malala pe kia, e amanaki pe kia. Si hova ko ia pe hotau, e tokonia ko i ho whanonga. Tene tau i koe wātua le reitaha. I whai a ki o tokaka i kina. Lagi kofi a koe i moto. Tara monuat, ke te koe si sumo mai a leti o modea, tau si au tau taha, tau mat mere, ke te heilaro, tau maafo te la tō, ke la whawhaafu e ahon, ki mo neri mai kaunu ki motoru, i whawhita, mo whamaharo ia. Ai ofa e o tua, e mare tokoni mai o sinova, ko ia aho tau tau hi. Tau to hiwa i he whaani au whimofu maa whao hiwi. Hoku tau hi a si hova, o ia me ofa. E kai ke pui noa, o ia me ofa. E le kumi hoku hala, o kou i whainata. E keu mai keina na anga, o ia me ofa. Hoku tau hi la
na kwa ni hala na kuhola o mama na ne kumi au te vau kumi po o kumi a o ia o ofa. Oi ofa tau mama o koia ai afiona ko lave mo ia ia pahina o tata pe lave ai ki kaunanga ko i ahon
Ia tau ai pe mo ki mau tolu ke mau whawhita. O whakamaro i a koe. Maro ai tau hile rei ko whai i a whiona. Ange pe koe besi o whai ake a whakawhi ai ahoni. O hoku tau hi pe asihoga e tai ke masina. O amanaki anga ia mo i whakatua me ke anga o whahino o tangatari i whanonga o taimi. Neongo ai mau hake mo hifo, ai toka tāmaki ai hala whanonga o taimi e mau mo'u. E me he vare o au ki e lai taha mau kei whakamoon, o koe pe aho mau tauhi, o koe pe aho mau tokoni. Ki rau e hoko mai a sisu ka aisi ki mamani, o ne whakahai mai ai tuunga ki ai ai tauhi de lei. Aku ne ilo i ai le whakasipi, aku ne taki ai le whakasipi, aku ne ui ai le whakasipi. E aku ne tauhi mai ai le whakasipi i e whanau. Koe i a honi e mau fie lahi, e mau tau whaitaka i whawhetai i ma whamaro ia, ai tauhi de lei ko whai e a whiona ki mo ui ai kaunanga. Tā naki mai ai aho koe ni, ne ai na hoe, na maa hamata puri. Ang tagilotu, ang ai no family, ngahi mahen, ya may mau whanau. O maulaba mai, ke mau kau whata, i malani o fia, o whawhetai, ke mau whamaro ia. More ki mamao, ke mau whai ai ngā weni, ko tala ku mau mao ka mea, ke ku mau malama ha mea. Kapai mau hini pe ki mau kau ngā kau whata, whamooni, o koe pe aho mau tau hi. E kai ke mau masiwa, i whanonga koe a o taimi. O whamaro atu, ke tau i lelei, ke mo tau i hao, ke mo ui lelei, ke mo ngahi whainata, nei whomaya, ai mo ui a ki kauranga koe. O maru ia, ke me ngahi whainata, atu toa pe, o sino atamai, ke mo lau maari. Whamaro atu, ke tokori, ku whai e whae, ka maa whoki ai whamiri. Ke tauhi, ke mo hono tokanga i tina, ai mo ui, ke rea honi, o tau pe ia, ki whawhita ia, mo whamaro ia. Amati wa fio e mua o tongi ki honga mo tongo mau ata mai ke mau ke ilo ai pe ai a fio na ko koe a ho mau tauhi i wharana koe a o tai. Patate pe moi mau ilo whawapau i whanonga koe a oi mo ui o koe pe ho ai whionga maki mātoro. O koe ki te kati mua, o koe ki te mui whanonga, o koe ki te whanonga whataha mo ki mātoro. E ia ai ngahi whainata ako tō te koe mo ui koe. E ko mohanga ki a hau whamaro atu, ko riko tau lelei ko whai e whae, ka maa whoki ai kui, ka pehe ki e whamiri. Tō nira i te ki nga tōru, i hoko hoko atu e whanongaro, i kai ngata pehe, mau kātoa ngai, o tau taha i a honi. Ka ke ngau maui, mo mārohi, i hoko atu aki, a honi tau i mo ui koe ni ki ne tuku laki, o hoko ko hawhiwhine, o kei whalala i pehe ki e resi o e aho koe ni. O se hoko koia a mau tau. O honi mai ke whio ke mau whai i a honi, tuku ke mau a whia. Mārari ka mau kātoanga, e tuku ke ranga i ai pe ai a whio. E ka honi mai maru i mau tōru, e ātaka i o whiri, ko me mai whainga ta tuku ke raba o i kuna, a kātoanga whia e a honi, mau whia ai, e kainata i ka ke ranga i ai a hoa a whio. Whakatu moa i ke rotu ku hake atu, ke a whio a whio ko mau kui, ka mau nofa ko whanau, nai leang, e sisu klasi, na iako mai, ka mau kalotu, ke mau pehe, ko mau ka mai o ke wana, ka kua ho rofa, ke au mai ho kure, ke whai a whinamara. Pehe whoki mamani, whaka mai a hau e whamai kai ke nai, ka whanau e mau nai e mahara. Ka nge ko mau whanau e nau tōru whapere mua mai, ke wana ka whanau ki mau tōru ke ea. Ka whanau tōru me whiri, e o apure, o malo, o gloria, o tainata, pea tainata, e me. Pene kres a tau e hifo sisu Christ, o whalai a tua koe tau tamai, te mo whio koe la maari e maa o, e ke tau tolu kutoa pe ia, o tainata, e me. Whamaloa ke tangata i whakitau o lava e whakalaha mau inga taha o e aho nitu o tāpua ki e tahi e birthday o le aho.
Ko tau poa kalama hoko, te tau ki tai pe e tau mao mea toko ni whamole mole at pe ke te pile moa. Ka tau hoko ato ai lewa ki he o wau e ke te whangwhae, pe mo e wau e ke e wawe pe pe tau toko at lewa ki tau mao mea toko ni. Ko lo tonga ko ia te teo mai e ngā whae ki he o wau e ke ko rea ni ki DJ, tuk mai pe tau ngai whasi. Ke tau taritari ai ke mao ngā whae, ka pehe ke o me haki o lunga whawhiawhia e aho pia mono maalali ko tau taritari ai pe ke hua ma mea toko ni. Mā roha. Sila tuku i malolo, e whamu malini i mahalo. Tata mai te tau festa na whamole mole mo tau taitare ki he ngā whae, ki lava mai e nao whatongia. Whamole mole ake tuai.
Kita hay más fácil así que de la camarada.
Palapaongo tahanima enima. Aufi aki ai launima. Mohono katoteu. Ya mohono kafu. Oe keke oe tahine oe aho. Oku kohono mehitanga te ki he taunu au te pire tangata i whai te kau o whaki kotoa ia mai whai te kau me aha koe. Koe tangutu anga o tahine o aho. Koe whalapaongo ua noa. Aufi aki ai launima. Pea mohono kafu. Koe koloa kotoa koe ni. O kufoaki ia. Maa toke tāna siri waka uka. Te tau hoko atu lewa ki he tuuanga o e keke o sisi uno. Whalatanga nima. Aufi aki e lau nima. Pea mohono kafu. Koe koloa kotoa koe ni. O kuhiki kotoa ia. Maasela e loni. Tāmai ki koe.
atu mewa ki he koloa whakaosi. Ko e tu anga ia e taalunga o sisi uno he aho ko e ni. Ko e whala tahanima. Ao fi ake toka uanoa. Fuaki kotoa atu ia. Ma vai mana tere po. Whamalola i atu ki he ngai whae, he lawa e whatongia. Maho inga koe tāwho kene ngai whatongia i haka atoanga o ku whemau pēia ke tawsio ka atoa peki ai. Pea kou iloi, koe tokolahi taha, pea koe mea pēia o ku hoko, pea koe mea pēia o ku totonu pēia ke tāsio ki ai, pe tau mani, pe tau pesai no mai, ke tāsio kai pe koe mo oni, na ngui hei lala mea kehe, kai maha mea kehe, pa tuka mea kehe tua. Kai ai hatono no, kore whamole mole atu. Tō pelelei, tuke tono no ki e whae, ka moi kui koeni, ke ne toku whakakato. Ko tui, ko tau lava, me he o wau e keke, ka mo e whamalola hea ki whangwhae. Ka tau hopa lewa ke polokarama, to e mahu inga taha, ko polokarama mau mea tokoni. Ka kou kore atu ki e whaiwhekau whamole mole e pe mua. Ka e tāpua kia he ai tau mea tokoni, pe tau toko hoko atu malo. Kore peke tau roto o tāpo kia e opa. Tabai koe ho mau e ko Sisu Christ. Nā ke aki ho moku i ke mole. Ka mau mo i ai hea hoi. O ku whakakoloa. Ai a honi ko hono fuka ni. Koe kau mai ai a whion.
o hange o pautala ko koe ai tau hisipireri ka mau inasi ai he koloa pa mo kapua ki e pepini ko hai koa haroto e tai fifia ko hai koa haroto e tai karanga fifia ki langi o e ki koe koe whakakoloa ko whai ma uno ka mau whatahata ama e hoa koe ke mau whiwhakamoni aki si su ko koe be ke whakao mai mau whananga ke whakao sio se tau koe ke mau whiwhia ke tala atu ki hea Fiona koe mau wa au me he kato ko pito i he ofa ka moe tauki ko whai e a Fiona pa mau rame ai ki koe i e whatongia o teu e la tu ka ma he lala me ki a mere ko i koe mawhana noa me pea tu koni ko teu ka mau ka tau i das e iro ai a hu e ki e mau rame ai kainanga e noa a paroe mau sitau ko kai whatongia Sisu Christ koe mau whampui e meni Wow. Malo aku ki he tag evangelio se mismanu i he lava e tau poikina mea ai mea tokoni ke ahoni. Tau kamata lewa e tau ma mea tokoni ko lea ke DJ tuk mai peha tau whasi koe tau te vile i lo i mui i heni e tapa koe ni Pituko na mo kumay ay matapa o kaya e pawhei. E tau kamata pe me te pire koe ni uwaki hok matao. O awa mai au ki he te pile o mama mo bea tokoni me ai. Pea hok moko mai pe nga te pire koe ni hok whai matao. Ta tau pe matapa ako na ki koe mo mama mai ki he te pire. Kola te pinche i te matapa. Oh,
Thank
Mahalo pe ko whainga maali e taha katoa ki te pire ilo e ahoni. Ko tau polo kalama tau huka ki ai, ko whakame ite ai ta ahine birthday o e aho. Pea ko e tau lunga o ta ahine o e aho, ko e teke hihifo. Ko no whasi pe ia nai whao he de kuiko hei lala o lea. Ko e tau laki me ite o ahoni, ko tahine birthday, tahine ko sisuno, Violet o molea. Pea hagepe ko ia na toki whakahoa ati ai, ko pasta o nga, ko teke hiko. Ko winga, hei ko e tangata eiki a hei lala, ko ene tupu mai ana me kanopolu, pea toki alo me kanopolu ki lofanga, pea pia mai me lofanga ki hasini. Pea e ahoni malo si ono o mai e la tumorea ki si whakalaka hei me loto a kia roa. Pea koi ai, te teo lewa te teo lewa ai whastaulunga. Lo tonga koe te teo e whastaulunga, ko le atu ki he whai whekau tau ki a sisi uno, ko manukia, ke kataki e pe mua pae huki, ka ke lere atu pea moi tahine birthday ki mua ke hui e whai whekau e te o sisi uno.
kātaki, te teo, peke māo, tau turituri peke taimi, wale te tau taimi, whamore mole. Ko whakaawa e tahine birthday o aho e tau o kalama whawhiawhia i he whiawhiri. Tau kore atu mo tau koto ape o te teo mai ho mo tālunga, mo whawhiawhia, mo kātaki ke tau whakahoko pe ke tau turituri ke taimi malo. Afio tau lotolotong. Watap ka ho eiki. Watap ki ha batapule. Tap ke fai fikau o ana fatongia hon. Ama no hoa. Watap ke pule polisi. Ama no hoa. Pada fogala tu ka mahila. Tapi ke family ko toa. Ta mo be fa ngamari ko i. Ke fa hakile no pe. De ke fa harea. O ko tombo atu ku be kolonia ba mo ko feta. Heneo wa fenu kitau mo tau fai kakano mo lau marie. Kai foka pedai he ko to mua. Ene kere sio ta wanu hererei. Mo ta po ki o. Ko more iau.
e kuha o tomu area au o te ke ai whakawhisi. Pau kai ke uiro pe kuto e whakawhisi e mea koe ni e koe ki kiti. Ka kongloto pe ke whai ki rea koe ni e whia whia kakahiri e ni o kou tatau atu la atu ka maa e lava. Kui koe lava mai o whai e ki whatongia hoi. Ko kuhingoa ko se mismanu. Wao ko tokangai e evangelio e mai fonua ka mai e kai ngalotu pare ia. Pe ko taimi lahi e kumo ui hono whenga ia hei la. E tale o sisu. Pe ko taimi lahi e ku whepau i mo mere ka mala tu ka mai de whanau. Tana ko whiana whakakau asinga ko klasiono tu o lahi. Ka ke ha mea e ki ama haka ke hua tu ai. Peu whakakau ke ame ki ha apai. He ko neo hango e rea la tau whanoko he MC ko ha apai mea kou mau ai te ia ke bovete pea bovete. Pea mau o ko ame a hei lala ki ha apai he mau evangelio na toko teo mata. Ko aho ea ko tala noa atu ai tala loto ko whae hei lala ma. Sekretari, whakawhetai whaku lau mai. E ku tari a sisu ke ku moui. Pea kou whoki peno whengai a la atu ke tari a sisu ke. Ko bea o si tari e la atu mui a sisu. Ko tau whengai pe ni koe ka lava pe. Ka tau whoki. Kua lava e ngā au whakai evangelio. Pea kou lau koe tāpua. Ai honi. Whakawhi mai whau me whai kau ke ulawa pai. Kai ke ne hagai ai hatohi, koe hau pehe telefoni. Pea ko hau ko whetau raki moia e ne awhi whana mai pea kei la. Kai ke ai reo lahi ke whanoko hata. Pea ko hau koe ni ko whakakau e whai kau. Ko ne tu koe ni e hanga hei lala whakapare i au. Pea kou sio o kou hala au he whakapare o e hoi. Pea kou ilo pe hei lala e toki aluage pea moia ki atu. Pea kou fia hei lala ke whakahai atu koe a au me he roto o e honga ia o whai he o tua ma au. Koe ki tāhende koe ni. Koe ne tō mai pe koe ki mamani ko wafe atu ki he api. Ai me ki haka, ma ua o si ia. Wafe atu ki he api, whae lotu, atu me ki konga pateta. Ai honga ia hoku loto. Ka mai hei lara. Si ai tari kai ke utoe, evangelio a. Kua mai koe a. Kai ke alo tahine koe ni pe alu a vare. Ko ho alu ki whe. Te ke nofo ki whe, ko alu ki whe, ko tuku e kai whe. Ha koe hei lara whae ngā ue. Pea ko whawhetai ke ki hei lara. Me hage pia hei lara ko au. Masi, ko e ofa lahi atu, ko ku moko puna, ta tau mo hei lara. Tau tātua hei lara, whe moko puna. Ta mai, ko la atu uia koe ke la wea mohe ono fua ono. Whai ngā ofa, paku tau ilo i pe tau tolu. Koe tō mai koe e moko puna, lahi age e tau ofa ke moko puna. Kai si e tau whai. Pea ko whawhetai ke e. He lara ke urea pe ia koe. E whiwhia ke whakawhetai ke. Koe rea te whai nou pe. Koe tānoa koe, o e rea koe. Pe koe manu puna koe koe perikani. Hae sa me. Pe koe tau rea u pe he tama nofo pununga. Kai siu e whae. Pe whakakau e ki rea koe ni. O mahino koe whae. O kualo siu.
Pa koe anga koe manupuna koe ni o pehe. Ko hono foi mo ngā hufanga e whakatapu. Koe taimi ko siu ai. O siu taka ai i tahi. Pa koe taimi ko ule kumi e ha whakaki ika pa ko whakaki mafua. Pea pehe to ko puna ma olunga pa toki tō hipo. O tō rofa hipo. O ne hanga mau e ki ika koe ni o tāna ki pe ko hono ua. Pa koe taimi ko whoki ai. Ai whae koe ni ki he whanga ngā pe kono punu ngā. O ku mau e whanga ngā. Ai whia. Ko hi koe ngā au e ai whae. Ko whae mai whanga ki. Whanga koe ni hu whanga whata. Paka oa ko hau ka taimi ko tai tamaki. Ke mau ha mea. Pea ku pehe he tala noa. Koe whoki koe. Ai manupuna koe ni. Ko tai tamaki kai ke mau ha mea. Pea au atu pea e manupuna koe ni. Pea whakatafa aki. Whakatau mata. Pa ne hanga rewa hono pesi. O ne hanga wau hifo hono mapu. Hono whata. Ka ne hanga whakatari. Ai toto. O si. Pa whanga aki. Ai le whana. Koe nofo pununga. Kai siu e whai. E la. Nea ho kasi ono tuolahi. Ka vutonu ho whai patoki ha. Koe uri poto e o tua mo tokanga ke lotu. A me lotu hufia. Koe honi. Tau sio mata. E fu kresi mo e tāpuaku. Pa mo e whakalahi. O ma mo e toenga e whanau. Koe tau ilo to e amui. Na hoko e ki. Tāhine koe ni. O ku tau rau kauai. Pa tau rau fia tangati. Ko hi. Koe ofa e o tua. O whai maang tau tua. Ko ofa ati kati koe sisi uno. Ka mara tu. Ka peke e kia mere mo toega e whanau. E fia. E wā umai o tau kau whata ai honi. Ofa atu whai whikau. Kau maa. Ai pure ako. Ka peke kati mūtoro ko toa pe. O ko whakakau, o ko ki tupu koso hake pe whakakau, ke ai hau ki tau olu. Hake ki gari vare, e kosi pe kurea pa hu ki tua ki. Pea koe tau lunga au peheni. Koe ta aruga eni a evangelio e. Leo ke ha evangelio e heni. Ka kumou evangelio pe he pe. Kono ua, koe kau ai pe moro to whare ia. Waharo to whare ia hei. Hei koe ne tuko ta inmini koe whai whekau mono hoa. Ta haua, ta mo tiana. Ta mo teo fusi tokolahi au pito peia. Ta pe tiche e whasi. Koe ha mea e mau, sisi uno, kou tui. Ko whese henit ne heni. Koe teki e ta runga koe pāngani mafi. Ta DJ, pea ai e koe hape mea e mau ai. Ka ko tui sisi uno ko mau roto e mai mau mo. Maro ai. La ka mai o hoa ta urunga. Ai ka teki. Maro. Hoy sé que si contele
Fuck it. Kalau misi. Koe tarunga te tawa patu ki ai. Koe tarunga pe ai a sisi uno. O kumelo tope gene francesa i pe ene kitama le ang koe ni. Ako iai koe tarunga koe ni. Lavando bere kiloso. Kata moko atu me kumbang tak pe tai. Ya koe tarunga mere o kukore atu ki he tahine ko Selavalu ke ne me aha ke o hui e ki tekte ke o mere kai ki aha me ai mak koe ngata anga pe nai ibi malo. Oh. Tu anga kuah yang te voy a me Selavalu kata. Hello. Kata mo ai ki whainga mare e koe ni ke. Kau pe i he koe. Pia aho. Koe ki ta'alunga hoko. Oku pia kau mai ki ai pe ai. Tamai a hei la la mono. Pāmiri ko toa pe oku kau ke. Pue a koe
i he fia ke kau ngā kau i he malari o aho. O ku ka waha mai me hapai babau ai fia ke nau ka mo ai he ki taurunga ko ni neo ngo ko masiva ni ma ke kakakakato atu ai fatongia ai aku ko ni ka ku mau fia i he ke toloi taimi mai fai nga maria ai o tua o ku kau mai ai mai moko puna ko ni pia neo ngo ko whakatu ai tangata kana ikai a tau solo ke whakahoko ko ia e aho kohani o ku mau fia ke kau ngā kau atu mo tolo i he fia. Ka tuku mai ki whai ngā maria ko e ke whai atu ai a ta alunga whakofonga lo seri ka uma ahu mo tuwhe fine whakamoko puna ko ia pe mai o. Fasi sela. Isiahi daman family kamay haylala tabukan leva kita lunga ko ini. Kore peke u whakatulo watu, e mo ia ngofua ko ia, e kamata aki ai katoana, whafo ofa, e mo moho kapu aki o whata ko ini, kai ata mua mua ke whafofonga i atu, ai ki tau olunga ko ini wakanaki whaoko. Ko tuipe o ki kai ke sola ka te mautolu, ko e kui ko ia asisi uno, ko e tokon paresteni whakatoa ia, o e aku maalunga o tonga i Silani.
Aia foki koe mau Palestini, koe tangata e ki pai te kau toke tala nga sini wakaota, ka toko ingia ia lātu. E lātu mo hei lala, e kai ke mau hamea he wata koe ni, o ku mau whaampe ke mau kau atu pe he malari e aho, pe a kakaki pe DJ, ke ilo pe ho mau fast marako, koe ha ki koe ni e mau ai, a vete ke kumi ake hafo ilole, asis uno i Christmasi. O whapere ke mau aho, mo ka puaki, te ke whakairia he o tua, o kui, a he lala ke hoko atu hono tau hi koe. Ka oka peke ke hoko ka lātu klasion to taha, o te ke hoko ki lo whanga klasion to malu. Oka atu, lawi me lala, malo.
Kei e pātu, ai tua whewhine, ai neri tāna. Ka nei hoko koe whae ki e whanau mo ki maua ko. Wa whiawhia pe ke whakatakato ate whatongia ko ene a honi. Ka toki whakahoko e wholau he wiki kaha u ke mea whae. E whae ki whanau masiwa ko ene. Ko ia ko kore ka koe sisi uno ke mea mai. Hui ate te teke o tina. Toki pumi ate a mo fo i maha mo tēna mālo. Malawa pito line, ko e ta'alunga. Ko e li foki, ko e ta'alunga ia ai wheleni peo e kui a sisi uno. Pa malawa ka line, ka maa e le visi i he whaki. Tō matakakano ko whai a honi, pia tau pe me aho nai whanau ia e ki tahine ko e ni. Pahau nei toki ilo hake pe e line mo hi lala ko na lele whakatoloa mai pe me he kano o upolu. Pea ko mea na te piki taki ai. Kai kehe ko e tālunga ia huani me whakamehi te whamaloa te tahini ko tinaka ta honga tu TJ. See you.
Malo au pito tina ai whakawhiawhia o haoni. Tau hoka lewa te tālunga haukong. Ko kore ke o whakamalumalu atu. Ine ngahi whatapu, ne kamata ake a tine angan. Kaya tāmi ki tine motoa tuan. Kawa tupe. Fia a koe. Koe ki tālunga koe ni. Koe ki tālunga ia. Ai ngahi kai tangata. Asisi uno. Pea moe ne whangawhai. O ilo pe ku kake mautoe tokolahi hen. Tūri ato e konga whanau ki e whaose tina whakai. Kako mautoro pwenu ku mautoe hen. Whamole mole ato. Sis uno. Nau ku ngali whewhea ki whakawhotunga e ako en. Kako e ātunga ia e o holo mo e whaniki whanau. Nau kei loto maa. Ko nau sio peke ta'alunga, ko nau tangai peke nau ta'alunga. Kau ko fia pe, ke tau kau kotoa pehe fia. Ko ngahe ko e ahoni, ko e me aloe. Ko kora ke te vita, palo, mo tō mai ki olunga, tula whale, i he ta'alunga, ai foi toru i ngenga ko nei loto. Kokora ke DJ, tama ki fas. Awe, sisduno, mele, sisduno. Toa te teke ki foi toru e ngenga koe nai loto, ao ngā atu ke tok aya ka foi lole. Kokora ke DJ ke tama e fasi malo. Lo tonga koe e tau taitari ke DJ ke tuku mai whasi o kau eua koe ni. Ko kore atu ke matanga koe dessert ko os maau ia me he feitupe koe na e seve ai buffet. Ko ia une whi mau me haki ki ai malo.
Whamalo atu ki whamiri me loto mai anō. Malo au pita si whamifia e aho si sino. DJ, kataki koe pasi koe ema ki hano me loto mai anō. Whamalo atu ke taunga ko ia nei toku lava. Ko tui ko e kakato ia ngai whawhiawhia, o ngai whakameite o i aho. Ka oku tuke ka pau ki aha taha oku kei toi, ke whakahoko haani whawhiawhia e ahona. Kia ka taki pio whakahoko ngai. Kore peke DJ, tuku mai peha tau ki whasi kai lava atu e toi ngau kei whemau e te epileptic surgery e whiawhini. Pea ko tui peko te lava pe ia ka taku i tanata e ki whaiwhekau, kau maa e toke tau. Pea koe tau lava e ki whiawhini, ka ko kore ke DJ tuku at peha. I'm
Ko tui pe ko lava e ngahi whatogia e aho ni. Pea ko i whamole mole atu. Kai ka koutui ko tau whiunga, he ko mauloloa e mea ai whaiwhekau pia mo i kautau la eki. Hei pia mo ai. Ka ko whamalolahi atu, kia te kotolo no kotoa pia mo mea mai na hon. Pia ko pena asai te whakamalo e mea ki mua. Ka ko whiwhia i hoku i he whatongia ko whatongia ke au he kawhiri. Ke u whamalo atu ki he mehe whaiwhekau o au ki he warewaritaha i he whiuhi angani. Whamalo atu mo loto honga ia au pito i e tupu mo ngahi mo unga. Ka mo lava mai he whiuhi ke tau kau whatahi no whawhiwhia i mo malali. Ai ahau oi ki Popuna, pe koi ki Ofifine koini ko sisi uno vai o leti o morea. Ko le whamole mole atu ka pau muhalo fia, ko le whamole mole atu ka pau wahato no no o whamole mole ko e katoanga peni ai ki whamiri masiva, ka pau ki ai ha to no no, pe tuku ia ke fua ia hei lala hei to no no maupi. Ka e whamalo atu ka te kotoa, kai awe rewa e tau mai ka ki he tangata eiki whaisteri, tangata eiki whaiwhekau, ke ne whaosi mai tau katoa mai ka hau mai maho. Matulawat. Kore ke u watapu mo malaloi. E ko unga atu ki he nai watapu ta beku mo whaihano ue kina o kamataki ai whiriana o e kātuanga i hoa tāni. Kai whakakato ai whatungia o kutua mai i tau loa nuku i he kere koeni. Mua ki ai whakatai ki he tua mati ke hi koe. Whakahoko le rei ai amanaki, a lātū, a heilala, nere, a return ai whamiri. Ki tau kau whakataha i he honi, e malari ai tau e taha. Ua usia e mongopuna, ka tau mongopuna me o whiwhine koeni, sisi uno, vai o reti, o morea. Ia, ngega ngahi rea kua whai ai, ma whakola ki tau tolo, me mo tohoi kua whai whai se kau, tau kamata aki, tau whamaro he tau, ai o tua, ia koloa i ai, ai tawhia koeni, e koe hualo i mama. Tau mamangi ai e lata whare e hei lala mo lātu. Ia, uku maukau hei nasi, kataha mo i toenga e whamiri, ma maheni, mo i tau tolu tau pēra ku i heni e honi. I he lau maari e, oku whakahoko aki ai kātoa mo koeni. I whia, whakahoko i he merino, e aku ne tokonaki ma tau loto ai ngahi mea le rei oku āma ke tau moui. Ko whakautua pē me he potu ne mawhai pia. Poke umana tū keke whanau ia tisi mo oku o whawhanoa pē he koe kina haua e tala noa e lāu. Kina tolu wha tapani e ngahi katangia o iaka maalunga e tō ngā kosu tuku e ni. Pea i hene talaki ane o i kātana o ni o pehe loto pe hei rala ke hei na whanonga ki mua hei rala ke hei lea. Pea
O ku tala ko ke se tali e vangeli ho. Ko hi ku tali e la si su e la saya te ho tali. Ne te hena te ko ia ku ia o la wa ke ta mai ia. Ko fa hua pe hi ko o moni ai rea fa fai e mātua ke ai tala no e hake ku ke tala no e he mō me niti hano o hoko mai ai to fia koni ki māmanu o ku ina ke tau o vare ke tau tolu ke nai tala no e tae mo awa a la tū me mo hei lawa ke moka o no fua e mare mai e mo e koroa ina se whāu ala peki mea e ua o whaama ke whamaa popaki e iana wa whana ki tau whaia uraki. O ko rea koe tae zang whai whekau au ai se asuziana tātai nā toha. Ia ko ngā oe i si o tak tōmu futu. Laka haka iha lau haa maari e mōmi. Taha oe pore ko whingahai moia e wā e tau o whanonga i he ngā oe koe. Taime o ku kau whakataha ai e tau lotu mo e tau anga whakorua ke tāpalasia e tau whāna. Ka ku more tau tupu me pamalahi koe e tau whānau me he ngai whāmiri mo e ngāsi a si. Ka uhi e tau hāki puke ki he fū whāmatara o fuoroa hane taimi ke whakaau ha whakataha ka mo e mate hana e taino soa taimi. Ka ku kawai e tau wha rea ku whai ku kake hu whakapata, ku wha e vae e tae. Ko rea ma ulao, rea e kai tae lopo. Ko li e koe koloa ko toa bea ku wha koloa ki taha, ku taha tuaki ai. Me tai mi bea ku tau hiri whake e rea ko ia e tofia o te whakakoloa ki tau toro o tau whamaudi e o tuawa e tangatanga. Mea ku i kai koe koloa o fua ki parapare mā, koe tau whakau kau ki ai e parapare. And we need to change the mindset. Te blahe tau nofa whakatonga, o tau rota tau toro mātua ki e tau whanau. We want them to live our life for us. No, it's not the way things should be. The whanau o whakola ki tau tōru, they are their own persons. They need to explore life to themselves. They need to live their own lives for themselves. It's their lives. They can't live their life for us. We have messed up our lives. Don't push our kids to mess their own for us. Ko rea te he ko ri o taha whatongia siasi. Kono tewe ko whai kau siasi. And I don't want to whai kau siasi. E nau kei pului ai sio negativi e ngai mea hope ataka. Celebrate maalai maupe mo ui o whakakoloa ki tau. Te wiki, to whia koinu tau whatahe au. Ko tā puakia ma he lala te mora atu. Tā puakia ma mere. Te ko tapou atu mere. Ko koloa ina mehi o tuā. You have nothing to apologize for. And Sisi Uno is a treasure to look after. O rea whaka a honi waka whaiwhikau rea waka presidenti au oi, haka te toka o palo atu. O Sisi Uno ka me taki si taha ina haka tu tuku i kusina. Ko whakakau tō mua Sisi Uno ki haka maarunga tō ngā ngai kukua e lala waka kutsawa te o atu. Ko rangi kolo e tai.
whakatoa tae na masisi unu me he toka te ni whakalana pulu, o tae mai. Koe whakahoa pe hana whakapangapanga he lala, morine, aku whakaloa la tu e whaafi whai ahani, makau mai. O whanau ke ingoa, sisi no, kaki ulaga te mangoa ulaki ko ingoa ia, ai whaafi. Ako whia tokanga ke ingoa hana ua, e kumahui. Nō reta whakawhi tele princesi mere sturi tau, whai alotu e. Aho na mōpuna, koe oka whini o waha. Ea whakahoko mai to hingoa i kahi ne ko ametisi. Toke lawe i he kuere atu whamatala mai e tele princesi. Koe ametisi ko hono hingoa whakatene tene ia, nai oange e kuoma hanotu. Ko ia pe, ea mo uruvalu, ea mo e kuoma hanonima, nai tōko nau koroa, me taina me kuini, me munsawati ko nau mahi moa patene. Koe ametisi maari hanotalo. Koe taha ia pe ngā kristawa mahi. Ia koe kristala mau mataa ke uhi he wehe no mawhai ke mihanga o pāto lake mui e kia ku symbolize ke taipe e ametisi ai whakamoi healing koe calmness, koe nonga, koe wisdom, koe iloni. He koroa ia o whakafofonga he ametisi. Kia kou whakahoha kau he ametisi. He koe ametisi, koe kristala ia o kulamu vai o reti. That's the only violet crystal. And that's the only healing crystal. Nātū, kau mā he lao, Mary, kau mā a te a whaabili, koe i tahene koe ni ko sisi uno, o tau whaamu, e tupo sisi uno, o hoko koe toko taha, o ku mauai mo ui e kakai, o whiohi. To be a person of healing, to be the embodiment of calmness, and to be a person full of wisdom. E koe mau tala mo nuia kia sisi uno violeti me mo lea. Ta wanga me o tōna mākawhi. Ke me tauhia koe, ke whakaolo mai na whawhama, ke hoko, koe whakakoroa. Ia lātu, ia hei lau, ia mere, koe kakai e tau tere. Whalahat, ia lātu hei lau, a maa, i tōku tau bea, tau loru hei. Ke koe tawange, tau inasi ko tau bea, tā paki whamani. Tau loru. Wāta mai i ngā ua. Wha maa woko ngā aue a koe, ake mau hanga ake, toi hue kina e wāwhai ake. Wha whitaka, i o tōnaki, ai to fia koe ni, i te wha maa woko ki mau tōru, i whaka sini o ke. Mau whanonga he mau wii, e aku pureki i mau whakaukau, nau whiohi, e ngai talake ke kehe mau na fo. Ka kua whangatuko toa pe, e mau ui o ki awhi tō kupuia. Mau papai ato a sisi ono, e moi ngāo e ko mau whia. Pai tāwa kina te malu, ina mau ui, me lagi. Hoko, tutupu ko ha tahini, hoi fua ai e whiama, pe whanala ki ai, ai ka kai ki toa pe i whē. I tāwa kina mai ngā tū, ka mahi lala, tāwa kina mere, me tau ni whai. Mo toena ka toa pia ki mautou. Kei whai ke ho mau whakapulupulu aki o kresi. Pia awhia ki mautou ho wawha o alo Sisu Klaisi. Mālau ke tōpeta ka koe whaiwhika mo o siasi
Koe sila no tawa tayo na tonga. Toreta, pepekao na si Kola Makauta. Pamaro atu lava e lotu tuku e kawhini. Ko lava ka mo toki mea koe o whakaosi o mo mami a toko. Ni kei toa lahi koe mea kai, koe nai whakahoko mai me he te pile papei ko ia pe o ku tuku ata me pela ku ni lala ko hai o te pao ke to hati me mea kai, lava ni koe ki api mo fua pe. Toka ngai pe ki peleti maka ai whare ki kutu kai te heni kata. Pea koia, ko le peke ti che hitu waka mo ngani whasi ke mo kai pe mo, ke mo mau pe ho mo dessert mo whakatonu peki ai. Ko tau whasi anu e la rahe tuku ai. Thank you.